Ini bagan kamtawai ka sapkai bawa iyo lobat usu koto tongo bagan ni ko kamtawai ka jaton sapkai bomukra busabo khorika bomukra busabo khorika yang khaksakai khamliya yang khamliya yang hubunyin bagan iya han bakaran tekaisa bagan ketal omo yang ke bahar malia husu jarati thaka iko nahabadi mobo mukra busara khorika yang khaksa ses yang operai 300 kasukasi thangkana yang 300 rok thakana ya ses umur teban silia igo ses ayang gobo yang iko ya yang hoite horfai mo mahasu bolong soksai ayang reman hoite horfai gata reman hoite ayang gobo bolong borong mang nari yang tola ses sebawo kai bani mo bagan kai ego moro seba kai bani ses bah thanga Hava kya moda tiba sini ko terhadap moda ya cara itu yang pertama kamu orang pertama Kin bosot Apro hok long no hurjak yang o phaina hanai basta bagan joton kham thangbai kya
Engkai butana motolia iko yagrok kham thamaikia yagrok kham thamaikia jetibo anro ashtasarok kaijak tongo Besubang kajak besubang bukan ashtasarok ngano engkai khamjak prai no kham thamaikia paito tikna kham thamaikia besub pariman jaga khai iko anro 10 kani rok moto tongo ta engkai tabu narok ar to nukha sumo nukha kya kabunga bulu koro botongo engkai butike narok mo hage kasui makam iko bosarok misoi yakanai pal pal khai jotno parani borok ngo khai khobor khaile yakanai buthalai kata gor to je khamjak to ang nukha angka ono kareng side by to kabunga chin to bagan mang se nugo engkai abor khai dabu samne klai nini mangde na busu Na bahage oro- kasui makate bakero iko chungno jotno thangai ya pal pal khaino buthalai kata orok je gana char gana 5 jona ni kham khai bagan mali ro phai thor mani ro phai be Engkai engkai mo do tam wansuk mo khamtani wo hairok wansuk Mo borok sok na personal sutro na tam mo wansuk hor to haino nanya hediba mo to Tam kem sama no ngo khaina mo to ya mo sabu soka abo to kem no dusaro khaina mo to kroi sabu soklang kha abo khai chung sanam tangai ke dau to political di election result man yang ulo kopuma research singo to nuguin tongo baksa moi ke sok marok hediba gabo hairok wansuk maro to tongo ero kono atiro party rong bising te atiro atiro dongkai jakan bung ke sagro tin mo khai fultoli posim chamba sara kalayo jagalung bari an mong khai Ajit Devarma do tam saklane mo tong mo hairok khamane no goi chin ti basa koi lukor mo tam saklane no tibrasa lukurong non to ang mo hai kai bolong berai berai bagan rok berai berai mo hai kai songmani kai belai khe chaya moti rok ta khai tu ang to khamboi bipot klai kha jahato abo hai ta khai tu chini tibrasa ni ati kami angko bagan rok berai berai abo rok khai belai chaya budi ke kai khamo rok no iko ta je kai mo kuroi to toi budi kai kuroi to toi ko buini kam rok khai ngo khai ajoi kaijamani kuroi to toi monmoti ko tak lai bo hok maya ko tikisa hokna hintong mani hok malia ai ko polong kham mono mono kare te to tong ni bagan kisa da tongo paragana wa abo ke mo hai chi kon de na abo rai tongo rai tong ta kok ni ni no khamja Ai, ani mo khamja. nin bo mo ke sagro An mong khai request Devarma. je kai mo Kuroi to toi budi kai kuroi to toi ko buini kam rok khai ngo khai ajoi kaijamani kuroi to toi monmoti ko tak lai bo hok maya ko tikisa hokna hintong mani hok malia ai ko polong kham mono mono kare te to tong ni bagan kisa da tongo paragana wa abo ke mo hai chi kon de na abo rai tongo rai tong ta kok ni no khamja Ai, ani mo khamja. nin bo mo ke sagro An mong khai request Devarma. ni kai busu bu khang rok kham Ani jaga rong poriman ani jaga khai ngo ro prai 9:30 kani moton. Chara ngo 8:00 moton. Thaka odek no thaka odek ni bisino khamka ni kheto. Odek bisin khamka moto onek no khamka. Ei kang to saimi an to onek no bo saljak ba. Ano yango kumui song sare khonai ano call khaikang kang phaika log log no phaya khonai ane eng side ni bor go phaika jotona ano help khaika uroni bor go prai prani uparani bor go prai na help khaika bor phaya khonai help khai no jara hor nang mane nang khor khongo খবর মামা খাই ko jetibo 5টা 5:30 bisingo ang khor mane khone phaika atita mo nang tang mansuk dabu mo hai ke khamaro mohai khama to kemno to hor dima to nugya ba tam hungkai সন্দেহ বকरै সামনা চুং মকবে বাইথাং নুগিয়াবা সামনা চুং সন্দেহ খাইনা বা যাহাতে যারা সংনাই রক বলং ফানো হর ইখনা যেসে ফানো খাইখানা আবা হে হর দিনে রক যাহাতে দিয়া হংকাই ইঙ্গো তাম হংকাই কারণ নুখা চুং চিন বরক ম বাইসে চুং চলে লাই দङ প্রায় বরক ন চুং রর বাইসে চুং বর্ষা দङ আশা বর্ষা চিম বরকনি ম বসে চুং ম বাইসে যত কিছু মাই কলনি চাই দङ যাও চিন yang বরক gana gani rabar kai abo hai jaga ro bolong sok maru to dङ aing হইতে না ফাইও aing bolong site হইতে না ফাইও abo ke bahan aba haike hor bahar fayo atita ngoro to nukha sung tamo fair Thailand khaijak no khaijak pano abo hor to bahar no mano na abo to hor bahar phai mano hor to jesuk hor khamgai to prai no ba sibino bahar phayo prai jaga na apni no nugo tobe abo hai bolong logo bolong tongphano hor dia khai belai khai chau nin bo mono na Nian bagan mono, bisi busung kamu ani mo kha ko prai 4 বছর 4.5 বছর বাগানো দङ ko te 2 বছর ba te 2 বছর ke to raimano no himanta
atita tam saklane da mono je nini to kobomaro belai amo nugi chachakli amo belai serang sejang kai da mo hai je nini asuk khoti rok mani mono tin tam saklane ang mohai tu saklai mani ani ang abon thaisung bo saka jahate jara bolongo hor dinai rok no tari thu porbote mohai kai rogo tang thu chin ta khokni bomo Ano mo mong samendro nebar ma. da nunggu to ro phai bothar pe kana bahai kai khor ma do sa Hingkai abo pula sakano belai na hamai mari wo narong no media person no hingkai o jaga wo chung khobor mama hingkai nogo no chung aro para wo kisa parani samung khailai nokungni samung khailai nogo no kisa nonglai salai tongo samoyo hingkai jokhon yango hor nanghain khobor nai khobor mana pore phainai phemani abo birat khai amo utejona hor abo emon niyontron thonani moto ya o hor sung phai jemon bo tharmani eko yak rok jotron khamba yak nei ses busu borok bang khati nino ro phai botha pe man busu korma to anugo no baga mu to no suke busu borok borok bangkha prai aptei engkano 30 hoite 35 am sorong ngano 30 35 jona ro do ke no or to tui rok mali hai de ba bahai ke bothar ke sa ga abo hungkai belai kosto bo sung horno ma botharka tamni hingkai ko rabar bedar rok tanai horma bufra laikha hingkai nokni tui rok tolai rekhalai bosta misi woi andike horma bulaikha abo tui akonai chung iko horno niyontron tui ma manjak abo hai gor to dono to yak to dukhu manjak bolte tabuk su jorate ramdi atei hospital thanani ba nini sakham nogo thanani atei position to sokpai yakho hingke prai atei nogo tongoi sak dukhu manjak atei khaito gila mana tongo ang nijeba amtei nongjang no nor do nukha bolong hai diba nor to anugunda je hor nugui buthana si target hai diba nor ko jungmo nukha hai diba ro light chara abo hai hinam moton ya hai diba mono to ko ta kokni oji dekho Haito tuh kosto kan ma phai ka ang ros pora sakalai do ang to bosta ro tijang nukha mo bagan ke samne bagan khaito sini na aw se no ya ne krai chana ma song ma se krai se khati kai mani ka boi shok se re kan ka boro go wan chu ya da se do asota chogan na je songnai rok ta wan chu boi shokai khamung ta kri to te kai mani na chana ma song ma se kana ma song ma kai khai si song la kai ja mani kai kri to te kisa dang no hi kai mani ka boro go wan se ba bia hol di dikhan ka te pun baro bata di se to ta ate ke nije le boso kosto ma khaba hol buthara busak ro khambai ka go bai kha nakhai du kai to hasam si kai ma za ya jeng ko si butha tong chu bosta rok ba tui bo khong ma lia te che rok si khong bai si ko param bo rok je tong bai mane ne boro rok ka te hal khai pe ka ku bang mano gor to kubong boro phai cho pe kana suba kha ku bang mano param bo rok no ka to hamya hin me aso do tam sane bai no kun san de ang khai to iko ali ling ko darani busalani bagan no ngai sini bo bong ni simna wono sin bagan bo ngai sini khai to chung ang te yang bu thama pore chung yang te khabrum lai thangai aka noi ang te bo borok phaiya borok phaiya aka noi joto na bre pal khai phai lan tane aka noi sini khai kisa kati dero bungkha ngai go darani busalani an baboni khai to joto no kham thamai kya abono muti khai sok pa no boba kenati da soka tam khai bo soka chung abule saimaliya ngai to phana pono bara muti khai horo rinani tang thunta chung ti prasa pe ti prasa usu hingsa ngai to chung tong nai maya ngai chung kem no to dusarok to khai maya mokol bai nugia ba atita ngai tam to te sanani mokol bai nugia no to chung sanan to koroi sondi hobo koroi ngai to phana uti khai hori ma khai belai no hamya kalai uta uti khai ditio bara phana bo dinamu chung phana tari siton asung na hambai anu